nk'uko abahinga bo muri ije bahejeje kubishikiriza muri kigono kiganiro cy'uno munsi, integekanyagihe yerekana ko impeshi izotangura mu ntara kama za Mugamba, Buyenzi n'igice ca Bututsi, igice ca Migwa hamwe n'igice c'Imbo mu minsi 20 y'ukwezi kwa Ruhuma no mu minsi 30 y'ukwezi kwa Ruhuma mu zindi ntara zigize igihugu c'u Burundi arizo mu Kumoso, Kirimiro, Bweru, Bugesera na Buyogoma. Turiteze rero imvura iri ku rugero rukwiye mu gihugu cose c'u Burundi, hamwe hamwe hakazobaho uduce ari two mu gifaransa bita microclimat. Iyo mvura izoba iri ku rugero ruri hejuru, ni kuvuga irashobora kurenga imilimetero 200, n'ahandi tuzoronka imvura ishobora kuba iri munsi y'urugero, ni kuvuga iri munsi y'isantimetero 200 mu ntara zimwe zimwe za Kumoso, za Kirimiro, za Buragane n'igice kimwe ca Bututsi. Kuvyerekeye guhera kw'iyo mpeshi, tubona ko izohera hagati y'iminsi 10 n'iminsi 20 ya mbere y'ukwezi kwa Rusama umwaka wa 2025 mu ntara kama z'Imbo, Kumoso, Buragane, igice ca Migwa n'igice ca Bututsi n'igice ca Kirimiro. Hagati y'iminsi 20 n'iminsi 25 iheza ukwezi kwa Rusama mu ntara kama zisigaye arizo igice ca Kirimiro, Migwa, Mugamba, Buyenzi, Bweru, Bugesera na Buyogoma. Muca mubona rero ko imvura itagenda nk'uko itagwa co kimwe, idatasurira rimwe mu gihugu cose c'u Burundi, no mu kugwa kandi kabitagwa co kimwe, aho muronka imvura ari nyinshi, no mu guhera kwayo, ni kuvuga mu guhera kw'ico gihe c'impeshi ikigenda uko nyene yatasuye. Aho yatanguriye gutasurira niho kenshi ihereza no gucika. Nuko rero muca mubibona ko nk'abari mu burimyi muri ico gice c'uburimyi n'ubworozi, mu gisata c'uburimyi n'ubworozi, boca bafatira kuri iyo ntegekanyagihe, umwe wese ahari mu ntara kama arongoye.